Listo, entonces vamos a trabajar lo que es en la parte del cable a este lado y vamos a trabajar con lo que sería el B. Como tenemos acá el B, entonces vamos a trabajar con lo que es naranja y naranja blanco. Escogemos lo que es el naranja blanco, y lo vamos a colocar en la parte de acá. Colocamos acá. Cogemos lo que sería la Impactadora. impactadora. Y con fuerza. Vamos a con fuerza. Y ahí tiene que salir el pedacito. Listo, y ¿Y ya sería lo que será. Ya estaría ahí el primer pedazo de cable. Impactado. Listo, entonces como vamos a trabajar con el B, aquí podemos ver que sigue lo que sea el color naranja. Lo colocamos acá y hacemos relativamente lo mismo. Y ya estaría. El clarito. Sí, primero clarito, hágalo enorme. ¿Listo? Ahí está. Listo. Entonces vamos primero para lo que es impactar el cable. Según el código de colores vamos a hacer con la combinación de blanco y azul. Lo pongo aquí donde tiene que ser. Según el código de color, el blanco con azul, vamos a ponerlo y ahora vamos a impactarlo pues con la herramienta que se llama impactadora. Listo, acá ya quedó y salió a medida. Ahora haremos lo mismo con el azul oscuro. Lo mismo. Y salió también a medida.